Ngomong-ngomong ini biar undung masih belum ada, apa salahnya? Duren banyak sekarang. Oh. Suka duren? Durian emang sukaan saya. Oh, kebetulan kalau mau beli di belakang ada. Bukan lu sediain. Ah bukan, aku tukang dagang. Kalau bapak mau beli, Lu bayar utang lo. Tadi gue suruh beli rokok. Nanti. Biasa ya? Emang apa? Iya kalau biasa. Gua di rumah gua di rumah gua duduk. Kali. Dungan. Bu, ya kalau biasa silakan dah. Wah, ini orang Oh, nggak ini. boleh. Ya bukan nggak boleh rasanya. Ini urusan apa ini? Itu kan panasan. Suruh gua tuh. Oh menyolong ya, menyolong ya. Kok begitu? Kan omongan gua dulu. Dulu, dulu. Ini delapan begitu. Eh, Semuanya ada kuncinya. gua lagi lihat. Ini pemandangannya kena nggak? Setuju nggak gua gitu? Dulu kena emang mujair dipancing pakai kena. Bilangin dong. Iya udah dibilangin nih. Jadi di rumah mau dikontrakin sama panasan. Siapa yang bilang? Dia bilang apa pergi tadi sama gue. Oh, yang tadi pagi ngomong. Iya, masa dia ngomong sama lu pembantu yang tolol, ya sama gue dong yang pinter di situ sebelah rumahnya, tetangganya. Oh nanti, aduh ini gimana nih? Eh, kok bagaimana lu sih tenang-tenang aja. Kok nggak sari-sarinya dunungan saya? Masa mau juga udah ngomong sama saya, masa ngomong sama situ? Eh, lu kan dianggap pembantu bodoh. Pengertian lu tuh kurang. Kalau gue kan pinter sebelahnya, dianggap. Nah, disuruh gue nih ngejalanin rumah ini. Jadi ini siapa nih? Ini yang mau ngontrak rumah ini, lo mesti Lu- hormatin lu dong. jangan tahu mau gua dulu. Gua udah pokoknya Kenapa? orang kaya. Tadinya sebenarnya nggak usah pakai bicara, pakai no merek aja di sini. Inilah orang kaya begitu. Makanya orang kaya kok aja pakai bilangin selebar orang. Lu kan kelasnya pembantu. Rata-rata pembantu itu orang bodoh. Tapi saya biar pembantu dong, berapa kali dihukum. Pantas. Ini yang mau ngontrak. Iya, lu kok gak denger omongan gue sih? Lu ngontrak gak keruanan sih. Terus jadi gimana nih? Nah, lu sih ikut aja nanti sekalian. Bukan kalau umpamanya di kontrakin, gua kerja di mana? Sekalian dikontrakin. Wah, udah kayak mobil aja gua dikontrakin. Ini yang mau dikontrak. Iya, ini dia yang saya bilang pelayannya yang kontrakin. Bisa, bisa, bisa. Bisa kan? Tuh, kan bisa. Orang nih Bisa nyuci mobil nggak? Hah? Biasanya saya nggak nyuci mobil, biasanya bukan mobilnya saya cuci. Kalau pagi, kalau jadi pembantu gua harus nyuci mobil. Oh, punya mobil bapak? Ah, mobil siapa aja cuci. Au ah! Ah, males. Lah bukannya males, lah mobil siapa aja nantinya. Nanti kalau begitu saya nyuci mobil, nanti saya digaji. Lu minta sama yang punya. Kalau orang kagak nyuruh, gimana mau bayar? Itu tanda orang rajin. Lah biar rajin, lebar mobil orang dicuciin. Ini ngomong-ngomong dapat di mana sih ini orang? Dia nyari rumah, nah gua ada di sini. Lu pokoknya tenang-tenang aja deh, lu sok tahu sih jadi orang. Situ sih tenang-tenang, lebar mobil orang suruh cuci, tenang aja. Rebus dia, gua pakai sekalian, nggak pakai orang lain lagi. Bukan, soalnya kalau saya dikontrakin di rumah ini, gua nggak jadi masalah apa-apa. Yang penting gaji saya jangan menurun. Oh, Kalau bisa menanjak. gua ngerti. Karena apa segala sekarang udah beda, udah naik kan? Oh, nah. Waktu mah bos lu gajinya berapa? Waktu rumah bos saya murah, Berapa? ya maklum daripada nganggur, Iya. kita mendingan kita kerja, kalau nganggur, Betul, betul, betul. Nah, mendingan kita kerja murah sebulan cuma 750.000 sebulan. Murah. Separuh nyopet lu ya? Pak, orang gimana sama rezeki maunya kecil kan maunya yang banyak. Tapi harus seimbang sama mukanya dong. Apa? Kira-kira muka saya model muka begini ngerak 750? Jadi lu yang pas berapa nanti? Gua sediain. Bilang aja. Yang biasa. Gocap. Kecil. Gocap. Murah, gua malu ngasih gocap. Wah, kalau begitu Pak, Bapak kontrak sini aja dah. Bener saya mau ikutin Bapak dah. Nanti saya digaji di sini gocap mau Bapak 100. Tapi lu jangan ngomong-ngomong orang-orang ya kan? Hmm. Gua kasih 50. Udahnya tua, bego juga lagi. 50 sama gocap sejarahnya. Lah 50 sama gocap mahalan dia. Sih. Ini 50 apa saya gocap? Sama itu. Lu gocap kan gua tahu ribuan mulu. Iya. Tapi gua mah 5, 50. Tuh. Puluhan semua. Puluhan semua 5. Iya. Kalau yang ini segebung, ribuan. Iya. Kalau ribuan udah 50. Iya. Kalau itu Puluhan 5. Lain. Tuh kan bener gua bilang gedean situ. Ya tapi nilainya sama, bego. Bisa dong gitu, gua pakai. Bisa. Gua nanti ada bijaksana. Terima kasih. Ya. Rokok, suka rokok nggak? Kalau rokok suka saya. Iya, bagus. Oh, nanti kalau saya ini asal rokok dibeliin. Dibeliin gitu dapat rokok saya kerja. Oh, beli sendiri. Emang gua berapa lo? Gua kata juga apa? Kalau tiba nanyain rokok saya yang beli mau sama kayak ngomong sama ngerokok kayak sama liseng kayak. Bosnya kapan pulangnya? Besok. Besok aja nemuin dia kesini lagi. Dulu ya. Besok begini, besok kira-kira jam pukul 8. Iya. Udah ya jam pakai pukul. Kalau jam aja jam 8, jangan jam pakai pukul 8. Ngomong jadi banyak-banyak amat ngider selebar awak. Aku mau pakai tontong ya tong tong tong. Oh, Bener, dipukul. bener dia tuh. Cuma ini orang kuno banget ini. Ya, Ngomong-ngomong, kalau boleh saya tahu bapak siapa sih namanya? Masa nggak kenal? Orang udah kenal semua. Oh, bapak? Ya. Oh, ini bapaknya. Wah, bener yang ada di koran ditekep. Ada ditekep ya? Yang begitu. Iya. Itu penjahat. Oh, bukan, kalau bukan. Maaf, Pak, saya salah lihat. Salah lihat. Ah, besok mungkin sekalian saya bawa uang, Heeh. saya bawa istri saya kemari. Oh, punya istri, Pak? Oh, ada gua. Oh, Ini cuma tempatnya agak sempit nih. Ini segini sempit. Pak, anak bapak banyak? Enggak. Kok segini udah sempit? Anak saya 2. Bagaimana menurut peraturan zaman? Zaman. Jadi ini mungkin segini sempit. Bagaimana sih, Om? Kalau berantem sempit, saya. Saya harus main kejar-kejaran. Rasanya nih istri bapak petinju ya? Bukan, emang udah biasa begitu. Nggak lama. Oh, iya. Ngomong-ngomong ini biar penundungan saya belum ada, apa salahnya? Duren banyak sekarang. Oh. Suka duren? Duren emang sukaan saya. Oh, betul lah kalau mau beli di belakang ada. Bukan lu sediain? Ah bukan, aku tukang dagang. Kalau bapak mau beli, Lu bayar utang lo. tadi gue suruh beli rokok. Nanti ya. Balik lagi ya. Itu mau balik lagi. Ya. Itu kukunya. Nanti gue balik lagi. Bapak dulu, Pak. Itu ini bener, Pak. Kenapa bohong sih? Buat apa sih gue bohong? Gue udah tua. Aduh, iya emang udah tua, pokoknya muda mah. Makanya buat apa gue bohong lagi? Bohong malu sih nggak ada gunanya. Bantu ah. Senayan digusur. Kebayoran.